Loite ho, nabonchauvin welcome back again. Tunin jong thusim nomtah khat Bollywood a nei kit u hitin, hichun apatna pat achaina chan gei ngai dingin ikitem kit uve. Tun seitam talouvin athusim chu hin pan paipai tau hite. A film kipat pat chun Surya kitipa hi hung kimun ahi. Ama hi employee khat chu ahin, chule Mumbai a cheng ahi. Ama hin natoh khompi numei khat, Nuri kiti nu hi adeichat lheh jeng. Hitichun ama jong kigel gel in ajo jo nan nikhat hi anatohna mun a chun Nuri chu akol tan ahi. Alangkhat a Nuri in jong hichepa chu aven ahile aumchan chu innocent tah ahi jeh chun akiflirt pi in ama jong chun nom asa lheh jenge. Ahinla Surya kitipa jong hi anervous ji lheh jengin, hijeh chun khatnu jong hin adainom cheh cheh jeng ji. Hitia kihoupi pi vang chun Surya kitipa chun Nuri chu dating a che dingin atem khapon ahi. Abana kihou kit lhon na hin Nuri chun pasalpa koma chun, nehthei la katuh pen nasei ahile dating a iche ding tin asei tan ahi. Hichu khatpa jong chu akigel gel in ahin mo guess tan ahile asei dih chet tan ahi. Hichepa chun dating a dingin akigong lhon tai. Hitichun amani jong street lah chun anehthei duh pen chu agane lhonin, chomkhat jouvin restaurant a chun atou lhonin akihoulim lhon tan ahi. Hitia akihou lhon pettah chun Nuri chun Surya koma chun, lhani joule ji nei ding kahitai tin aseipi tan ahile, Surya jong chu ahoimo na kikah chun amai achul den jengin athipbeh jeng tan ahi. Chuin Surya chun Nuri koma, hiche marriage hi nang khutin nagonpi dan ham ati tan ahile, khatnu chun ahenge ati. Hiche jou chun Surya chun topic dang dang ho chu apan lele in, hitichun a first dating lhon chu akichai tan ahi. Hitichun ajinga kipanin amani jong chu hoitah in ahung kihou thei lhon tan, Nuri jong chun Surya chu ahin deicha tan ahi. Alangkhat a Surya in jong Nuri chu adeichat sa ahi jeh chun, ji nei ding kon ahi vang chun akideicha to lhonin akingai lhon tan ahi. Hitichun phat le nikho ni le lha ahung chal jingin amani jong chu akivop vop lhon le ahung kingaidoh paipai lhon tan, akilungset lheh jeng lhon tan ahi. Hitichun phat jong anei seh lhon le chun dating ache ji lhon tan ahi. Nikhat hi Surya chun Nuri chu apartment a chun apui tan ahi. Hitichun apartment chu agalhun lhun lhon chun Surya aloi ho chu tol a chun ana kijam chap den jeng uvin ahi. Hichepa chun Surya chun Nuri chu ama room lang chun guhthim in akailut in kot akikil khum lhonin hitichun amu lhon tai. Chomkhat jou chun Surya chun khatnu koma chun kijam tate ati tan ahile, khatnu chu anuija lheh jenge. Ajeh chu ajing athai chu ama ji neina ding ahitai. Ahinla Surya chu aserious lheh jengin, hichepa chun khatnu in jong, hiche lai kijam a, hiche lai muna hin naloi ho toh ipi ti umkhom dem tin asei tan ahi. Hichepa chun Surya in jong, olmo hin, eini room chom a i um ding, jing mama le ken apartment chom kagahol ding, hiche lai chu kijam ding tin asei tan ahi. Hiche jou jouva kipat chun Surya in jong mi akol pan tan, in bhara ahol pan tan ahi. Hitia apartment ho agachena jouse chun ama budget toh chun akitoh thei pon, ama chu sum aneilou jeh chun in nom nom chu ala jou pon, hitichun in chu ahol hah lheh jenge. Hitichun nilhum kei chun rent hol a chun ama athah jeng tan ahi. Hitia dealer khat toh akihou lai pettah chun anunga kon chun pasal khat in ana melchih kiuvin ahi. Surya jong hiche lai kon chun apotdoh doh chun hichepa chun ana melchih kiuvin anung chu adelpeh kit in Surya koma chun, in nomtah khat kahe, chule aman jong lhomcha, nang jong na afford jou ding khat kahe, hungin gave te ati tan ahi. Surya jong chu alung adong lheh jengin, ahinla ipi pi le gavet phot phot ding tin hitichun khatpa scooty a chun ahung kitungdoh in ave dinga chun ache lhon tan ahi. Chuin hichepa chun apuipui in ajo jona in apartment thah khat asana san khat a chun apui in ahi. Adang dang ho sang chun mantam tah hile akilom jengin ama jong alung adong lheh jenge. Chuin khatpa chun aseipeh in hiche apartment hi akisahna kum ni lang ahitai, ahinla tuchan a hi koima um nailou, empty ahi nalai in ahi. Ajeh chu ipi ham tia ahile construction ache jing nalai in chule legal issue jong avat nalai jeh a chu koima chenglut nailou ahi. Chule olmo hin aneipa hi hiche lai muna hi mo hung jilou ahi tin asei tan ahi. Hichepa chu koima dang ahipon caretaker pa ahi. Chule a in neipa, hiche building apartment neipa chu ahung kithah lou phat na chu ama hin sum aneilou phat na chu Surya chu hiche lai muna chu aumsah kigot ahi. Chule hiche lai muna chu Surya toh Nuri chu aum ahile amani bou chu hiche tower a chu um ding ahi. Chule hiche lai muna chu koima dang jong aumpon Surya seh seh chu hung hi ding ahi. Hitichun room sung chu agalut tan ahile alungthim a jouse chu amang tan ahi. Room chu alen mama in kitchen jong atom a umin chule balcony jong lentah a umin chule living room ho hoitah in alhingset in anomsel jengin ahi. Man lhomcha hitobang in amu chu ama jong akipah lheh jengin, chuphat chun ama jong kitaitah in khatpa chun ahung kihouto lhonin, chule chabi ahin kichoi in, in lang chu ahin ledel paipai in ahi. Hitichun in alhun lhun chun ama jong gangchel in akigongin aloi ho koma chun, kei hi in langa gapotdoh ding tin aseiyin ahi. aloi ho koma chu Nuri toh kijam ding ho chu aseipeh pon ahi. Hiti chun ahin dalha in apartment thah a chun lupna in kipha toh sel in hiti chun hoitah in ahin kisuhtheng in, jing teng le Nuri chu surprise bol ding chu atha anom lheh jenge. Hiti chun ama chu aimu tan ahi. Jingkah ahung tho tho chun atho gei thim in ama jong kino tah in ahung kitho tan ahile, charging ana suhto jong chu light ana thi jeh chun a battery jong chu ana full kit pon ahi. Hiti chun tui jong chu ana kai kit pon ahi. Chuphat chun don dinga ahin kichoi bottle a tui ho chu amang in, aha kinon in, amai kipet in, hiti chun ahithei thei in ahung kimangcha in, ahung kigong doh loi chileh in ahung doh tan ahi. Ahinla lift a akum suh got pettah chun a phone kidalha chu ahin kihet kit phat in chun ama jong akot chu athah hon kit in, achabi chu kichoi lut louvin phone lah chun aga che tan ahile, kot chu achamcham in ana kikhah in ama chu hiche room sunga chun akikam den tan ahi. Hiche pettah chun ama ache gei phat chun Nuri chun ahin call tan ahi. Ahinla aumna ho chu imacha aseipeh pon, surprise bol ding ati jeh chun imacha seilouvin aum in, kahung pai ding tai, um in tin asei tan ahi. Phone athah jou jou chun ama jong hiche kot chu hon ding ati tan ahile, ahong thei mong mong tapon ahi. Hiti chun manchah ho, kitchen a ho chu man thei thei chu amang in, iti ahon got vang chu ahong doh thei mong mong pon, iti alho vang chu kot chu akihong mong mong tapon ahi. Chuin aman jong helpline ho chu acall in kot hung hong diuvin asei got tan ahile, asei masang chun a battery chu ahung thi kit in a phone chu athi den pai pai tai. Chuin aman jong phone chu charging ga abol ding ati kit tan ahile, light chu avah mong mong kit pon, akan pon ahi. Ama jong athang atom lheh jengin kot chu iti alho vang chun akihong mong mong pon, chule manchah chun kot chu akhen khen tan ahile, akhut jong chu ahin kisuhkhah kit nalai e. Chuin a balcony a chun aga ding kit in, watchman pa chu iti akou vang chun khat pa chun ajapha mong mong pon ahi. Ajeh chu ama umna chu mun sang mong mong ahitai, chule khat pa chu anoi langa chu traffic gin tah chun imacha ajapha pon ahi. Hiti chun Surya jong chun hiche lai muna hi o dan mong mong kahitai ti chu ahin kihe tan, chule kijam ding ngaitopi a lungset Nuri jong chu achan tei ding chu ahin kihet tan ahi. Ama jong alainat lheh jengin chuin akhut kisuhkhah na ho chu tui anei kham kham chun ahin kisuhtheng in, chutah le light ahung lou jeh chun battery jong chu aladoh in nisa chun aphouvin ahi. Ahinla akan chom deh pon ahi. Hiti chun balcony a chun akhut chu ajah lele in, iti mi asap lele vang chun, apen lele vang chun koiman ajahpeh pon ahi. A balcony jong chu apumpi a chu thih a kigen ho ahi kit in, vadohna thei ahipon ahi. Hiti chun upai umlouvin hiche lai muna chun ana lhum den tan ahi. Jan in aman jong biscuit anei kham kham chu ane kit in hiti chun aimu tan ahi. Adongmanu Nuri dinga jong chu iga gelpeh le ahahsa lheh jengin ahi. Ajeh chu ama chun Saurabh chungchang chu imacha ahet lou ahi. Hijeh chun viewers ho, adeh deh a nungah ho, nang hile chun hiche pettah hin ipi nabol dem, anoi langa chun comment a hin peuvo. Hiti chun Saurabh jong chu ajing jingkah in ahung thou kit tan ahi. Light jong chu ana vah naipon, chule tui jong chu akai nai kit pon, alung ahang pan kit tan ahi. Hiti chun Saurabh in jong kot chu hon ding ati kit in, manchah anei sunsun ho chu ahin suto kit in, ahon got vang chun ahong doh thei mong mong pon ahi. Chule chair ho, chule fan ho chun kot chu suhse touse tho vang chun kot chu akihong mong mong poi. Chuin aman jong TV ho chu aladoh in, hiti chun balcony a kon chu asep lha tan ahile, watchman pa umna amai lah chun toh le aga chu jengin ahinla, watchman pa chun imacha ajapha pon ahi. Chuin biscuit chu ahin ne kit in, chule tui jong chu khehtah in ahin don in, chuin ama jong achung lang chu ave lele ahile, carton box ho kikoi chu amu tan ahi. Chuin carton box ho chu asat keh keh in toothpaste a chun help tin asun in, chutah le a building min jong chu asut tha in ahi. Chuin balcony a chun achoi in aga leh lha tan ahile, hiche carton box chu aleng leng in mi injung khat a chun aga chu kit in ahi. Chuin aman jong ajih be kit in aga leh lha kit tan ahile, mi terrace, mi building chunga chun aga chu kit in ahi. Hiti chun toothpaste jong chu ahung kichai kit tan ahi. Chuphat chun aman jong athisan a chun ahin jih kit in, ni chu asem be kit in, aleh lha tan ahile, khat chu mi balcony a chun aga chu kit in, khat chu tol a chun aga chu tan ahi. Hiti chun aman jong min ahin mu kal chu angah lel jeng in balcony a chun kitai ten hiti chun angah ngah jeng tai. Nilhum kon cha hin hiche aleh lhana te balcony a chun numei khat chu ahung doh in, avon kipho ho chu ahung la lut in ahi. Chuphat chun Saurabh in jong ading in apeng in, ichuti achuti kou vang chun khat un ajahpeh pon ahi. Hiti chun jan hung hi kit tan, neh ding anei sunsun biscuit jong chu abei tan ahi. Chule kitchen a chun jucha ahin mu in ama chu atija behseh in ajamna chun bang a chun alu kitah kha in khohe louvin akijam den tai. Hiti chun Saurabh jong chu ahung khangdoh tan ahile, ajingkah ana hi tan ahi. Jingkah chun kitchen a chun tap a kon chun tui chu ahung kai tan ahi. Ahinla aga lhailut ding atin ahile, jucha akichat jeh chun hiti chun amo vet den in tui jong chu akang paipai kit tan ahi. Amit beh jong chu agan akisuhset jeh chun agan a chun khao akitoh in ahin kisem phat in, chutah le hiche rubber ho chu ahin mangcha in gophel ahin kisem kit in ahi. Chuin songhal ho a kon chun inchunga hung kaldoh, balcony a hung kaldoh nu, von hung kiphou nu chu akap tan ahile, avel lah ho chun song chu achu in ahinlah khat nu chun donsen jong anei pon ahi. Hitichun Surya jong chu ahung nilhum den kit tan, hiche balcony bang ho chun avon ho chu ala in, help kiti chu asun in, chutah le bel khat chu ala in, hiche balcony thih ho chu avo ging ging jeng in ahi. Hitia jankho a keiya bol vang chun koiman ahedoh pon, akan tapon ahi. Hitichun security pa chun hiche cardboard chu ahin mu in, ahinlah hiche pa chun asim thei pon ahi. Chua chun donsen jong anei kit poi. Chule balcony a von hung phoudoh nu jong chun hiche cardboard chu ahin mu tan ahi. Chuphat chun ama jong chun hiche building lang chu ahin ven ahile, Saurabh chun akhut ajap jap vang chun agamlhat jeh chun khat nu chun amu thei pon ahi. Chuin chunu jong chun building lang chu ahin jon in ahi. Saurabh jong chu akipah lheh jeng tai. Hitichun chunu chu ahung in watchman pa koma chun, hiche building a hi koi cheng am tin adong tan ahile, security pa chun, kum ni jen hiche lai mun a hi na katoh ahin, koima cheng poi tin aseipeh kit in ahi. Ahinlah hiche nu chu alung athi pon, chuphat chun ama jong chu hiche building a chun aga kal tan ahi. Hitichun floor phabep khat chu aga kal tan ahile, koima umlou jeh chun iti kikal be jongle koima um taponte tin, hitichun ama jong chu akiledoh pai pai kit tai. Surya chun hiche nu chun adalhah amu mu chun ama jong chu alha ase lheh jeng in, itia pen pen vang chun khat nu chun aja mong mong pon ahi. Hitichun jan hung hi chun aman jong balcony a avon dah ho chu ahal tan ahi. Ahinlah koiman jong ahedoh chom pon, avon hal ho chu akichai kit tai. Chuphat chun aman jong insunga mattress ho chu ahal kit tan ahi. Ama gel a chu hiche meikong chun khattou chun ahin mu dem ti ahin, ahinlah koima chun amu pon, koi mu ma lah lah chu ama jong akihal lih ding chan in, hitichun anan ana kiphal min in, hitichun ama jong chu a imu pai pai tan ahi. Agilkel man a chun alungmit a chun hiche Nuri toh ani vana hon a athil neh ho chu alungmit a chun amun ahi. Chule survivor story ho, show ho, ani mu ho, ani vet ho chu ahin geldoh in, hichea chun foreigner ho achanga um tengle atoh neh uva ahin ji ho chu ahin geldoh in ahi. Chuin aman jong kitchen a jucha chu tha ding neh ding tin ahinlah, kicha kit in athat ngam kit pon ahi. Hitichun ajing in aman jong don ding umlou phat chun ajun tui chu ahol in adon tan ahile, ama jong chu alo lih ding chan in, hitichun alel behseh in, hitichun a imu den tan ahi. Ajing jingkah ahung khangdoh tan ahile, go ha ju in aju in ama jong chu akipah behseh in, hitichun gotui ho chu balcony a kon chun akido in, don athei thei chun adon in, tui chu adon vahseh in ahi. Chuin insunga theibang jouse flask ho gei chun amangcha in, hitichun tui akikhol tan ahi. Ajing jingkah in vangphatpi chun a balcony a chun vapal chu ahung tou tan ahi. Aman jong agophel chu ala in akikap lih in neh ding ati tai. Ahinlah asem kon cha chun alo ahung soh kit nalai e. Hiche pettah chun flashback ahung che in, Surya kitipa hi vegetarian ahin, non-vegetarian hon hitia gancha neh dinga atha ji ho hi adeilou dan chu Nuri koma ana sei pettah chu ahung kivetcha e. Hiche jou jou chu aman jong vacha chu ahin kisem in akigo in ane tan ahi. Chule hichea kipat chun aman jong jucha chu akicha tapon adel lele tho tai. Surya in jong aina akeh ho chu amangcha in, hitichun a building noi lang ho chu aven ahile, a building noi langa ho chun bar aumpoi ti chu ahin mudoh tan ahi. Chuin aman jong hiche lai room a kon in room chom kijon in tin, hinangle room chom ho chu kot kikam lou ding ahi ti chu ahin he tan ahi. Chuphat chun hilai mun chu jamdoh ding ahin ngaito in, thihpeh khat chu ahin la in, aumna bar chu ahin at pan tan ahi. Hitichun nilhum kei in hiche chu a-at in ahinlah, achal dih mong mong pon, aman jong a give up mong mong pon ahi. Jan tengle sihmi ho hihen lang khaolhang ho le chu chu ane jin ahi. Hitichun mei a chun hiche railing chu ahalsah jin, chutah le a-at kit jin, hitichun abol bol tan ahile, phabep jou hin hitichun ahin ki-at dan doh nalai in ahi. Hitichun ama jong hichea kon chun ahung kumlha in, hitichun floor thum chan chu ahung kumlha tan ahi. Ahinlah hiche noiya kipat chun hiche balcony ho chu thih a kitom hitalouvin direct a open ho chu ahitan ahi. Akikhai lhah le a railing chu achot phah lou jeh chun apeti chu amangcha kit in, apeti a kon chun ol ol in ahung kikhai lha in, a railing chu ahin chon in, hitichun hiche balcony a chun ahung lut doh nan ahi. Chuin balcony kot glass ho chu ahin sukeh in ahung lut in, ama jong hiche room a kon chun kot chu aga hong tan ahile, vangphatpi in kot chu ana kihong tan ahi. Hitichun hiche building a kon chun ahung doh tan ahile, watchman pa chun akimuto chet in ahi. Ama jong chu lel hi henlang le chun seiding tamtah chu anei maithei in, ahinla alel behseh chun, hitichun amo avet in adalha paipai e. Ahinla tha neilou phat chun hilai mun a chun amo alhuh den paipai tan ahi. Hitichun a scene chu ahung kikat in, hitichun hapta khat jouvin Nuri chun Surya chu a hospital umna chun ahung ven ahi. Nuri gel a jong chu Surya hin adalha ahitai, ani jinei khum dan a ana ngaito ahi. Surya in jong Nuri chu akhut chu aga tuh kikun ahile, Nuri chun akhut chu aladoh tan ahi. Nuri jong chu ani jinei ding chu ahetsa ahitai. Hiti chun ni phabep jou chun amaho anatohna mun a chun agache kit in na chu atong kit tan ahi. Ahinla aloi koima cha jong chun imacha jong ana hepha pon, chule Donne jong ana ngaito pouve. Natoh kichai chai in ama jong a restaurant khat a chun agache in, building a ana kikamkhum laiya aduchat penpen neh thei chu agache in agane tan ahi. A final scene a chun Surya jong chu hiche building mama chun agale che kit in agave lele in, hiti chun a film chu ahung kichai paipai tan ahi. Hello viewers ho, moral of the story chu sei ding hitai nang hile, nangin ipi nasei dem, noi langa chun comment hin bol in. Chule aban video a kimu kit diuvin, nabonchauvin nadamsel cheh tauvin. Bye bye.